Todesnot vun Karl Räder. De Pälzer kann in tiefster Not sei Witz un Schwänk net losse. Un manche machen kurz vorm Tod noch Narreplän un Bosse. Steht eener uf der Landungsbrick am Rhei un s fallt em s Messer, do stecht dem Mann e Brems ins Gnick, plumps purzelt er ins Wasser. Er war en große, starke Mann un war ach schun bei Johre, wann eener do net schwimme kann, do is er glei verlore. Er spauzt un kreischt un er hot Glick, vier Börsch gehn grad vorüber. Der een devun, der hot en Strick un schmeißt en dapper niwwer. E jeder zieht dra, was er kann, es war ne net zum Lache, un hole noch un noch den Mann em Tod noch aus em Rache. Na, wie s en Haus hen, gsund un rot, un frochen en uf de Planke: Ja, was hen er dann gedenkt in de Not, wie er am Strick hen ghange? Do sagt er: Hab er nix gedenkt, un lacht un macht noch Schnokes, als: Wann ich jetzt den Strick loss los, dann leien er uf em Dokes.